Tuni hin jong crime story gimnei tah khat ana sei kit u hitin. Kum 27 a tah nungah khat hin adongmapa chu phone call aga bol in, nanga dingin surprise hoitah khat kanei in, ka in uva akin thei lam pen in hungin aga tin ahi. Hiche thu ajah jah a chun pasalpa jong chu kipah thanom tah in adongmanu te in lam chu adel jel tan ahi. In aga lhun a chun adongmanu chu achangseh in ana um in, hiti chun amani jong bedroom lang a chun ache jel lhon in, lupna chung alhun lhon a chun numeinu chun asei in, tunia hi lhumlam gam miho thilbol dan khat ibol ding ahi, atin ahile, abul a chun pasalpa chun ipi aseina ham ti ahethem pon, hijeh chun numeinu chun ahilchetpeh kit in, khao a kakhi ding, keima tah kakipat ding ahi, tia aseipeh phat in, pasalpa chu alungsung in akipah lheh jeng in, hiti chun ani lhon in lupna lam a chun ache lhon in, numeinu chun khao a man ding pon ahin la in, adongmapa khut chu akanpeh tan ahi. Hitia akhut akanpeh phat a chun pasalpa chun asei in, ha khi ga ngai hih e, kilham deu in khit jongle chun kikitom doh ponte, atin ahile, numeinu chun adonbut in, nangin ima nahepoi, ana thip beh beh in, atin. Hiche jou chun numeinu chun adongmapa keng teni jong chu akhipeh kit in, avon ho akisuhlhah tan ahi. Chujou chun adongmapa mit jong chu akanpeh kit in, hiti chun aumkhom lhon tan ahi. Akijo lhon phat in numeinu chu apon in washroom agache in, adongmapa chu lhamlha louvin adalha tan ahi. Ahinla washroom a kona ahung kile doh doh a chun lupna room sung chu aga lut got na ahile, a insung chu apum in mei in aka jeng in, adongmapa chu lupna chunga chun akhut akeng kikhit pum in aum den nalai in, meikong chun aka den tan ahi. Hiphat chun numeinu jong chu akicha val in, a inkomte in a chun avon sung nung seh seh pum chun alhailut jeng in ahile, inneinu chun akivon ding von ape in, hiche thilsoh chu min ahin he he un, amun chu ahin del lut sau sau tauvin ahi. Ahile, hichan chu athil umdan athum akai tabang ahin. Hichan athu hung kisei chu nangai uva ahile, amani chung thilsoh chu suhkhel jeh, accident a thilsoh ahi tia nagel mai thei u ahi. Ahinla, hiche thu asung lam a hin thilse nasatah khat akisel got in, lungset min a mona neilou khat hinkho kichai lo ahi. Hichea iseipau pasalpa hi amin Kiran akitin, kum 27 a tah Karnataka a Tumkur District sunga Chikanya kitina khoa kon ahi. Ama hi a career kisem dinga Bengaluru a ana kichon lut a, chea kona hi kum 27 a tah mama adongmanu Prema kitinu toh hin hung kiheto lhon ahi. Prema pa hi Karnataka Police a natong ana hin, amaho hi Mysore a kon ahiuva, apa athi jou nunga hi Prema jong hi Bengaluru a dinga hung kichon lut ahi. Hitichun Bengaluru a chun Vodafone Service Center mun in na atongin, chuche muna na atoh jing laiyin 2025 August lha a chun Kiran kitipa toh hin ahung kiheto pan lhonin ahi. Akimu masat pen ni lhon a chu anatohna lhon angah phat lhon chu ana kibang kha ahin, Kiran in Prema amu a chu hoi asah them jeh chun in langa ache lhon ding phat ma akibah jeh a chu, nahung thah inge tia hi ana sei ahile, Prema jong chu nom a hitia chu Kiran gari neo a chu Prema te in lama chu ana kilhon lhon ahi. Hiche nia kona chu Prema in jong Kiran chu adei a, alungset ahitan, aumchan lhon ma alunglam ahi a, akhohsahna ho jeh a chu ana lungset doh ahitan ahi. Hiche alunggel chu alungsungin akisel got in, ajingin jong office a dingin ana che kit tan, Kiran toh chun hitichun ahung kihou pan pan lhonin, loicha phatah in ahung kivop pan lhonin, office a phat ong anei kom lhon jongle agavah doh khom le ji lhonin, suti ni ho le park ho ahiloule movie ve ding ti ho mun chom chom in agavah khom le ji lhonin ahi. Prema in Kiran hi alungset mong mong ahitan, ahinlah alungsetna chu aseidoh jeng pon, hitichun phat ahung che che in hetman louvin lha ijat hampi hi ahung chedoh kit tan ahi. Hiche phat sunga hin Prema in Kiran alungsetna chu asang deu deu jeng tan, Kiran in akhohsahna ho chu alung alhai mama jengin, hapta khat sungin a in a kona office chan, office a kona in chan, thum vei li vei beh aga la jin, aga thah teitei jin ahi. Chuti louva jong chu ama a dinga Kiran aphatna le agelkhohna, akhohsahna ho chun Prema lung asukha lheh jengin, ahinlah Prema chun alungsetna chu amoh hetsah jeng naipon ahi. Ajeh chu nikhat chu Kiran hin dongma dang jong anei ahi ti chu Prema hin ahin hedoh kit tan. Hiche thu ajahdoh a chun Prema chu alung akidang lah jengin ahi. Hitichun chujou a kona chun hapta khat vel ache kit tan. Hiche phat lah vel a chun Kiran hi adongmanu toh chun ipi jeh ham khat ahin ahung kilungnop mo lhonin, ahung kinasang cheh cheh lhonin ahile, ana kikhen lo lhon tan ahi. Amani kikhen thu chu iti ham khat ahin Prema kom chu agalhung kit tan. Hitia akinah lhon, akikhen jou nung lhon a chu Kiran chun a ex nu chu ablock ahitai ti jong chu ahen ahi. Ahile hitichun hapta khat tobang ahung che kit tan, 2026 February 14 ni ahung lhung tan ahi. Hiche ni a chun Prema hin open tah in Kiran chu alungset dan ana seidoh jeng tan. Amu ni a kona ana lungset a, phat hichan chu seidoh ngam lou a ahin khan ahi dan ho chu aseidoh tan ahi. Hiche jou chun amani kikah chu couple mong mong dan in ahung um lhon tan. Ahinlah amani hi situationship ti deu dan a hi um lhon ahin, Kiran hin Prema chu ana san tahtah thei lou ahi. Hitichun akikah lhon a chun commitment ima jong aumpon. Phat ahung che che kit in March lha ahung lhung kit tan ahile, hiche lai lah a kona chun amani kikah a hi ahung sunglut jep jep lhon tan, nupa bangin hinkho ahin mang lhonin, masanga sangin ahung kiha pol cheh cheh lhon tan ahi. Ahinlah amani hin alang alanga dongma chom anei khah lhon jongle khoh lou ding tia hi kihoutoh lhon ahin, ahimo le kikhen jeng thei ding tia jong hi asei lhon ahi. Ahile hiche March lha chun Kiran hin a ex nu chu agale hou kit e ti hi Prema chun ahin hetdoh phat in Prema chu alung ahang mong mong tan, hitia mi phatah khat a ex nu kom ale che a ahile ama tobang hoiya kakimu ding ham tin apangin, hiche ho gel pum a chun Kiran komin achen, alunga um alunggel le a feeling ho jouse chu agaban seidoh tan ahi. Kiran nature jong chu adei jeh chun amani kikah ma kitoh thei tah dan a akimu lhon jeh chun, ikichen ding kanom e tin jong aseiyin ahile, Kiran chun hiche thu ajah phat a chun kipa tah sangin amaisu chu ajat chom jeng tan ahi. Hiphat chun Kiran in jong aseiyin, eini kikah relationship situation chu nahet chu la em? Hiti dinga hi ina kihou hilou ham, atin ahi. Amonga jong tutua hin ka career kakisem nomin, ji nei ding lunggel kanei naipoi tin ana donbut in ahi. Chutah le lha phabep ihung kihet ahitan, ahinlah i relationship lhon hi lha khat ham bep ahi nalaiyin, hiche phat chomcha kah sunga chu ihina dihtah jong kihechen nailou ding ahin, hijeh a chu aphat ahung lhun tengle kanop thotho ding ahin, ikichen thotho ding ahi. Tutua hin vang hiche thu ahin chomkhat beh kakigel angai e tin ana seiyin ahi. Ahile alangkhat in Prema chu alung anom thei tapon, Kiran chu alhahsuh khah ding ham tin kichatna in amathah tan ahi. Hijeh chun Kiran komin aseiyin, na ex nu chungchang thu ima jouse kahe nai, atin ahile Kiran in jong a phone chu aladoh in, nikhat seh seh kagahou bou ahin, chujou a chu ka block kit ahitai tin achat lhon chu avetsah in, hitichun a ex nu birthday a agachena lim chu avetsah in, kagache maimai a kahung kilele a ka block kit ahitai tin aseiyin ahile, Prema jong chu neokhat alung ahung nem lhadom in ahi. Hiphat chun Kiran chu ama a kon kikangse taponte tin akinem kit in, chujou nung chun akimuto seh lhon le Prema chun Kiran komin kakichenpi nom e tin aseisei jeng tan ahi. Hiche chu Kiran in ajah chim val phat in amani kikah kinahna ahin semdoh lo kit in, akinahna lhon jeng chu akhop val phat in Kiran in Prema chu adonda pan tan, Prema call ho jong chu alahpeh tapon, akikangse deudeu tan. Hiche numeinu hi angol hi a, lhakhat seh seh ham kikihe a, hunama kichenpi ding eigo e tin aseiyin, akikangse cheh cheh tan ahi. Ahinla Prema chun Kiran chu alungset mong mong ahitah jeh chun, numei dang toh akingai ding chu adat thei himhim pon, hijeh chun Kiran chu lhep lungdam ding ago jingin, hijongle akinepna bang ahi jou himhim pon ahi. Hiphat chun Prema hi akigelin, Kiran hi kei kachan lou a ahile, koima chang thei dih ponte tin lunggel ahin nei tan ahi. Ahile hitichun phat chomkhat chu alang alanga kisuboi to lou helin aum lhonin, nikhat chu phutlot khat ahin Prema in Kiran chu ahin call in, thilpeh manlu tah kapeh nom e tin aseiyin ahile, Kiran jong akipah lheh jengin, alungthim ahin hiche numeinu hi kikhel hitante tin agelin ahi. Ajingin a gift peh ding ve a chun agache lhonin, showroom khat ahin bike lakh 4 man khat agave lhonin, gari chu ahin order lhon tan ahi. Hitichun hiche ni chu kipah tah in phat agamang khom lhonin, chujouva kona chun hapta khat vel ahung che kit tan ahi. Ahile hapta khat jou vel ahin Prema chun Kiran chu aga call kit in, na gift di chu ahung lhung tai, ka in uva akin thei pen in hungin, tin akou tan ahi. Ahile Kiran kinepna chu ahile Prema chun a bike dei penpen lakh 4 man le iPhone chu apeh tei ding ahi tin akinemin, Prema te in lam chu adel jel tan ahi. In aga lhun lhun a chun Prema chun ana angkoi in, tunia hi lhumlam gam ho bol bang khat ibol ding ahi tin aseiyin, hitichun abula kahin sei banga chun imama ana boldoh lhonin ahi. Chutichun bedroom in ache lhonin, pasalpa chu ponin akhut akeng akhipeh in, abol bol lhon di abol jou lhon a chun numeinu chu washroom aga chen, ahung doh kit a ahile, insung chu meiyin ana katan ahi. Hichun Prema chu a inkomte in in ajamlut in, chupet a chun Prema upa jong chu ahung lhung pai ngalin, insunga mei kalah a chu adongmapa umden nalai ahi tin thil umdan jouse chu aseipeh in, ama le ama kihal a, thi jong thi den tamai thei ahi, ti hon aseiyin ahi. Hiche thu ho chu ajah phat in a upa chun police ho akin thei pen in call abol in ahile, police ho jong kintah in ahung lhung ngal un, meiphel mi ho toh kitho in mei chu asumit tauvin ahi. Ahin, hiche ahin mei aphel mit jou uva, insung umdan thil aga mudoh ho chu Prema thusei dan toh khatcha ana kibang tapon ahi. Police ho chu insung alut uva, kholna anei uva ahile, insunga chun light short circuit ima jong aumpon, gas leak kiti ho jong aumpon ahi. Chuti ahile hiche mei chu hoiya kona hung kipan hiding ham ti chu dohna ahitan ahi. Police ho chun aban akhol be kit un ahile, lupna noiya chun thao kikhumna abom khat jong hi aga mudoh un. Chujou chetna chun forensic team ho ahung lhung pai ngal un, lupna chunga pasalpa akhut ipi ham khat a kikhit den a, kihal lih den chu amudoh uva chun, phatea avetchil uva ahile, hibanga nasa a akihal tah vangin akhut chu ipi ham khat a hi kikhit ahi ti chu ahedoh pai ngal un ahi. Hitichun police ho chun thil umdan ho chu ahin vetuh tuh un, ajo jona in Prema chu akimupi un, phatah in akihoupi tauvin ahi. Prema chun injo a isei tobang chet u chun ama fake story chu aseiyin, washroom aga che kah a ahung doh kit lama mei ana chuti kah ahitai tin aseiyin, masanga akinah akibaona hon ho jeh a chu adongmapa chu ama le ama kihal lih hinte tin jong aseiyin ahi. Ahinla police hon insung thil umdan amudoh hoa kona chun, hiche hi Kiran chun ama satah a abol ahipoi ti chu ahe ngal tauvin, Prema khutnung hiding ahi ti chu atahsan jeng tauvin ahi. Hitichun police ho chun hiche mei hung kipatna thao kikoina bom lupna noiya amudoh pen u chu ahin choi un, Prema chu thudoh anei pan tauvin ahi. Hichea thil kibol hi nang nahi monge ti hi nom lha jengin tin anono jeng un. Hiche insunga thilsoh jouse hi nang bol ahin, evidence jouse jong kakom u hung lhung ahitan, nakilepdoh thei dihdih lou ding ahi, ati changmel jeng tauvin ahi. Hiphat chun Prema jong kicha pumpum in thil jouse chu ahin seidoh jeng tan, amani kikah a kichen ding thu jeh a akinah akibau jing na hon ho chu aseiyin, ahi dandan in a-ole mitlhi sengin akapkap tan ahi. Chutichun lha ijat ham sung kichenna ding thu jeh a ahung kinah jing hon tah vanga, Kiran in athusei angailou jeh a Prema chun, kei kachan lou dinga ahile koima chang dih lou ding ahi tia hi kigel lhahna ahin nei a, chutia chu adongmapa chu alungthim bol a, a in uva chu ana kou a, lupna toh akhut akeng akhichah bet a, chutia chu thao chu alupna vel a, chule adongmapa chunga chu asunkhum a, ana hal lih ahi dan chu ahin seidoh tan ahi. Tuni chan a hin Prema hi achung thu akikhol jing nalai in, hiche tobang thil melse aboldohna chunga hi akithopi khat tou um nalai ding ham tin akhol nalai un ahi. Ajeh chu Prema sopipa jong chun hichea hi pan alah kha hiding ham ti chu police hon aginmo u ahi. Prema vang hi jail in akikoi tan, atoh dungjuiya gotna kipe tei ding ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hoisah uleh like, share ana bol ute. Video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.